קיסן אפ. ניין, מען זאל זיין א מזוזה, ער וועט גיין מיט א געשטריקטן קאפל, מען דאס וואס מים ותמהון, רעדן אפן עפרא לפומיה, זיך עפענען אויף אויפן בורא כל עולמים, וואס איז שייך צו זאגן איז איז אדער די מינים אפיקורסים, לכל הפחות זאגן ארויס וואס זיי ווילן, זיי זאגן בפירוש ארויס, רחמנא ליצלן, אייבערשטער שומר ומציל ווען זיי רעדן עפרא לפומיה. פון וועמען דארף מען זיך אכטונג געבן פון די דלי יא ווייסט מען קען מען קען מען קען, דער רבי זאגט אין ספר המידות אות מ"ו אין מלמדים זכות על המזיד, ביי מזיד איז נישטא קיין מלמד זכות, מיר ווייסן דאך דער רבי האט אוועק געשטעלט די תורה אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן רפ"ב, דאס איז א יסוד אין אידישקייט, דן זיין לכף זכות, זיך דן זיין לכף זכות, דארף זיך נישט צו צוברעכן. בין דאך געפאלן, איך קען אלץ פאררעכטן. די זעלבע זאך יענער, יענער קען אויכעט פאררעכטן. די ענין פון לימוד זכות איז איינע פון די שווערסטע זאכן אבער פון די העכסטע זאכן, מלמד זכות זיין. פון דעסטוועגן איז דער רבי זאגט דארטן אפילו רשעים, א רשע גמור, אפילו א רשע גמור זאל מען דן לכף זכות. אה, נעבעך האט א גרויסע יצר הרע. איז דא אין ספר המידות זאגט דער רבי אין מלמדים זכות על המזיד. ווי קומט דאס צוזאמען? נאר א רשע גמור דער טייטש נעבעך א מענטש איז זיך מתגבר אויף יצרו, האט א מורא'דיגן יצר הרע, רחמנא ליצלן, טוט אפ שלעכטס. נו, וואס זאל איך טון? כ'בין א מגושמ'ער מענטש, א מזוהמ'דיגער מענטש, כ'האב א גרויסן יצר הרע, וואס זאל איך טון? זיי אים דן זיין לכף זכות, מיט דעם וועסטו אים דן זיין לכף זכות וועסטו אים קענען ארויפברענגען. דאס איז געזאגט געווארן א מענטש נעבעך דער יצר הרע איז זיך מתגבר אויף אים, נו, וואס זאל איך טון? איז אזא מענטש ווי אפילו אזא רשע גמור נעבעך ער ווערט נכשל אין שווערע עבירות, אז מיט דעם דן לכף זכות קען מען אים צוריק ברענגען צום אייבערשטן, אז מען פסק'ענט אים אפ אז ער האט שוין נישט קיין תקנה, האט זיך פארמאכט אלע אלע וועגן פון תשובה. דאס איז געזאגט געווארן, א מענטש טשעפעט קיינעם נישט, ער אליין דער יצר הרע איז זיך מתגבר אויף אים, אבער א מזיד, דעם נישטא קיין לימוד זכות. דו גייסט מזיד זיין מענטשן אקעגן בורא כל עולמים, דאס אויף דעם איז נישטא קיין לימוד זכות, ממש א איז די פושע מבחינת עשו, זעהט מען ארויס אפן, ער קומט ארויס אפן אקעגן באשעפער, עס איז א געוואלדיגע ישועה אז זיי זאגן ארויס וואס זיי ווילן, הייסט ער זיך אכטונג געבן, פון וועמען דארף מען זיך אכטונג געבן, פון די וואס זענען זיך מתלבש במצוות? ניין! ארויפקלאפן א מזוזה, וועט ארויפקלאפן א קאפעלע אויף זיי אנטוהן, יא, פון די דארף מען אכטונג געבן, פארוואס? ווייל די, רחמנא ליצלן, שלעפן אריין אין די טומאה מער ווי אלע. דאס האט מען געזען עין בעין אין ארץ ישראל, האט עס צוטון מיט ספרדים, אז די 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 רבנים וואס זיי האבן אוועקגעשטעלט, דאס דאס איז ארגער ווי אלדינג, ווייל אילולא זיי וואלט מען נישט מעביר געווען על הדת בשום פנים ואופן, א ספרדישע איד קען מען נישט מעביר זיין על הדת, קומען מיט כפיית אפיקורסות אז מען שטעלט אוועק די רבנים, דאס איז די ביטערסטע זאך, זיי רחמנא ליצלן, זיי האבן אין דעם א מורא'דיגע קליפה. נו, יעקב אבינו איז אריינגעפאלן ביי לבנ'ן, וואסערע צרות האט מען אים געהאט, איז האט ער אנטלאפן. זאגט ר' נתן א געוואלדיגן טייטש, ויגנב יעקב את לב לבן הרע מבלי הגיד לו כי בורח הוא, א מענטש וואס איז מתגבר אויף אים די קליפה, גיי נישט אריין בטועים ונטעים מיט די קליפה, כאפ און אנטלויף, אוועק, א מענטש איז נעבעך דורכגעפאלן, טראכט נישט איבער, הייב אן פון ניי, שוין, פארגעס, אוי איך האב דאך געטון, האסט גארנישט געטון, הייב אן פון ניי. דאס איז א יסוד, א מורא'דיגע יסוד אין אידישקייט, דער רבי האט געזאגט ביי אים איז יעדעס מאל הייבט ער אן פון ניי, וואס איז געווען איז געווען, און דאס איז א גרויסע זאך, דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן סימן כ"ו, ביי די וועלט איז שכחה א מעלה, א חסרון, מענטש אוי איך האב א שוואכן קאפ, כ'האב פארגעסן, ביים רבי, דער רבי האט געזאגט ביי מיר איז שכחה א מעלה, אז מען זאל פארגעסן וואס איז געווען, הייב אן שטענדיג פון ניי, פון ניי, אבער האסט דאך געטון, כ'האב גארנישט געטון, איך הייב אן פון ניי, איך טו תשובה, אז דאס יעקב אבינו איז אנטלאפן פון אים, אז אז על בלי הגיד לו כי בורח לו, ער גייט נישט אריין מיט אים קיין טענות, איך האב נישט מיט דיר קיין שייכות, שוין, איז אנטלאפן, האט געמיינט ער וועט שוין האבן מנוחה, נאר איז צרת רחל, רחל נעבעך איז אוועק. און נאכדעם האט זיך אנגעהויבן די סיפור פון דינה, אזא אזא מעשה, מיט צער, וואס שטייט אין ספר הישר, עס איז נישט געווען אזוי פשוט, זענען די די שבטים זענען ארויסגעגאנגען לוחם זיין מיט שכם, אזוי שטייט אין די פסוק, אויסגעהרגעט גאנץ שכם, צוגענומען דינה, האבן זיך אויפגעשטעלט, די אלע אומות האבן זיך אויפגעשטעלט אויף זיי, און יעקב האט געזאגט, געוואלד, וואס האט איר מיר אנגעטון דא, איר האט זיך אריינגעברענגט. מיט אזויפיל אומות, דארטן שטייט אסאך אסאך סיפורים ווי ס'איז געווען פון אנדערע אומות זענען געקומען, נו, ס'איז מיט דעם געענדיגט, האט זיך אנגעהויבן צרות יוסף, מעשה מיט ברידער זאלן אזוי פיינט האבן יוסף'ן, עס זאגט רש"י ביקש יעקב לישב בשלוה, האט שוין געוואלט, שוין געוואלט האבן מנוחה, מנוחה, ערשט יעצט האט זיך אנגעהויבן די צרה מיט מיט יוסף'ן, א צרה וואס האט געדארפט 22 יאר וויינען, נישט געזען, איז דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א', סימן רכ"ח, זאגט דער רבי, דער מענטש וואס איז מקרב מענטשן צום אייבערשטן, אויב ס'איז דא א נשמה וואס ער קען מקרב זיין מענטשן צום אייבערשטן, דער אייבערשטער אליין זעט אז די נשמה זאל האבן מחלוקת, זאל מען זאל רעדן אויף אים, פארוואס? ווייל אויב מען רעדט נישט אויף אים, וואלט ער דאך געקענט צאמציען די גאנצע וועלט מקרב זיין צום אייבערשטן. לעולם איז די גאנצע בריאה נאר דער אייבערשטער, אלץ איז אלקות, פארוואס זעען מיר נישט, די גאנצע קאפ אונזערע איז אין שמוץ, אין זוהמא, אין טינוף, מיט וואס נישט, אלע געדאנקען, אלע שלעכטע געדאנקען, בשעת די גאנצע בריאה איז אלקות, פארוואס זעען מיר עס נישט? נאר מיר האבן נישט קיין רעבן וואס ער קען אונז דאס אריינברענגען, אזוי ווי א יונגעלעך לויפן ארום אין חדר, אז מען האט נישט קיין גוטן מלמד, אז מען האט נישט קיין גוטן אז מען האט נישט קיין גוטן מלמד, און די קינדער נעבעך קען גארנישט, גארנישט, ס'איז נישט די טייטש אז א קינד האט א שוואכן קאפ, קינדער זענען די זעלבע קינדער, קינדער זענען די זעלבע קינדער, נאר ווער איז שולדיג? דער מלמד איז שולדיג, מען האט נישט קיין גוטן מלמד. אויב מען האט א גוטן מלמד לייגט ער אריין די קינדער, מען זעט היינטיגע צייטן ברוך השם אכשר דרא, ס'איז דא היינט אזעלכע גוטע מלמדים וואס זענען ממש קליינע קינדער, ביי די 4 יאר קענען זיי שוין דערציילן פון פרשה פון די וואך אבער אזוי פליסיג, און פארשידענע זאכן הלכות, קינדער, קליינע קינדער, 4-5 יעריגע קינדער, פארוואס? וואנעט קומט עס? מ'האט א גוטן מלמד, מ'האט אפילו ביי מיידלעך זעט מען מיט א גוטן טיטשער, א מורא'דיגע ירא שמים, וואס לייגט אריין אין די קינדער, די קינדער קענען. יעצט, קינדער זענען קינדער, אלע קינדער זענען די זעלבע זאך, עס איז נאר תלוי אין דעם מלמד, ווי ער קען זיך אראפלאזן, ער קען זיך שפילן מיט זיי, זינגט מיט זיי און טאנצט מיט זיי, זענען זיי אריינגענארט אין די פאר פסוקים חומש וואס ער לערנט, און די קינדער קענען. איז דאס אלץ תלוי מלמד. די זעלבע זאך זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ל', די גאנצע וועלט איז אלקות, פארוואס זעען מיר נישט? ווייל מיר האבן נישט קיין רעבן, מיר האבן נישט קיין מלמד, דער מלמד וואס ער קען אונז אריינברענגען אויכעט אלקות, אז מיר זאלן זיין א מרכבה פארן באשעפער, אז דער מח אונזער זאל נאר זיין דבוק אין בורא כל עולמים. זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן רכ"ח, אז דער אייבערשטער זעט א נשמה וואס ער קען מקרב זיין מענטשן צום בורא כל עולמים, שטעלט ער אויף אים אליין ארויף מחלוקת, און די מחלוקת הרג'ען אים אפ נאכדעם אינגאנצן. נישט אים, ער בלייבט דער זעלבער מענטש, אבער מענטשן אנטלויפן, ווייל קוק, ער האט געזאגט, און יענער האט געזאגט, און ער האט געזאגט, אז מען זאל גיין צו יעדן מענטש, זאג, דו קענסט אים? ניין. און וואס רעדסטו אויף אים? אבער ער האט געזאגט אזוי און אזוי. האט ער געזאגט? ניין, ער ווייסט וואס ער רעדט. גייסטו צו יענעם, זאג מיר, מען זאגט נאך אין דיין נאמען אז עס איז דער און דער האט דאס און דאס געטון. דו האסט עס געזען? ניין, געזען האב איך נישט. זאגט ער, אבער דער זאגט, און ער ביי מיר זיכער באגלייבט. אזוי זעט מען ביי מחלוקת, צוויי דריי מענטשן, און דער אהער און דער. זאגט, דו האסט אים אליין, איך קען אים אפילו נישט, איך האב אים קיינמאל נישט געזען, וואס רעדסטו? וואס רעדסטו? און דאס איז נעבעך פארטרייבן מענטשן נעבעך.